بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 49-гӀа суннат ду рогӀехь хьадогӀуш ву тӀехьа. Иза سنة سجود الشكر. АллахӀана баркалла аларций сужуд дар дуй иза. Шукр дара, вайн массарна хууш ду иза. И шукран сужуд дар хьалдоккху. Вайна хийла, вай дегнаша хазахойтуьйтур долуш, дегнаш чохь хазахетар хуьлуша, хийла хабар хеза вайна боху. ТӀаккха иза боккха кхиам бу. ТӀаккха цунах дарба хуьлу. ТӀаккха цхьа моральный кризис хилийла иза. Оцу кризисера аравалар хуьлу, и санна долу хӀума тӀедеанчу хенахь, стаг цхьа гӀайгӀанехь волуш нисвелча, е настроение йолуш нисвелча, масала, я цхьана сингаттамехь и хилча, шен цӀеххьана цхьа хазахетар долуш хабар тӀедеанчу хенахь, самукъа догӀу оцу хӀуманах, кийра белла а ло. Иза ша дерриге мел кӀеззиг хуьлуш долу ниӀмат, мел кӀеззиг хуьлуш долу хазахетар, АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала цуьнан комаьршонах ду и ша дерриге. «وما بكم من نعمة فمن الله», аьлла Дала субхьанаху ва таӀала. Шуьца цхьа а ниӀмат ма дац, муьлхха ниӀмат ахь хьаэцчий, хьайца хуьлуш долу. Иза АллахӀ Делера субхьанаху ва таӀала ду иза. Кхин цхьанна бегаре дац иза. ХӀунда аьлча адама шен гӀоранций, шен ницкъций, шен пӀелг меттахбаккха хьал доцуш хӀума ду, тӀаккха шегара хӀума муха дийр ду адамо? Цундела вайгахь хӀора денна дагардина вер воцуш кепара дукха ниӀматаш ду вайна. Вай, вайна цхьадерш, вай тидам беш дерш ду, тидам ца беш дерш ду, вайна хуурш ду, вайна ца хуурш ду. Цундела вай мел долу, вайгахь мел долу ниӀматана «Алхьамдулиллах» бохуш, Далла хастам беш хила дезаш ду вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна Ӏамийна боху: «أن نسجد لله شكرا». АллахӀ Далла шукур дарций, шукур дарна сужуд дан Ӏамийна вайна боху. «عند وصول نبأ سار». Цхьа хазахетачу хабар хьуна цӀеххьана тӀедеанчу хенахь. «أو بشرى جميلة». Я хаза хила болу кхаъ буй, и кхаъ хьуна тӀекхаьччу хенахь, АллахӀ Далла шукран сужуд де боху. Абу Бакрас дийцина, Абу Бакрата бохучо дийцина, Дела реза хуьлда цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا جاءه أمر سرور. Цхьа хаза хабар шена тӀекхаьччу хенахь, цхьа хаза болх шена хиллачу хенахь, тӀекхаьччу хенахь, أو بشر به, я и дика болх бу аьлла, хазахетар болуш болу балхаций цуьнга кхаъ баьккхича, خر ساجدا شاكرا لله боху. Сужуде охьаводара и боху. خر бохург, гӀарра лаха охьавожар ду-кх, охьавахар ду-кх иза. ТӀаккха Далла хастам беш сужуд дора цо боху. وهذه سنة جميلة حقا. Баккъалла хаза суннат ду и боху. لأنها لا تحقق شكر الله فقط. АллахӀ Далла ахь шукр дина кхочушдина ца Ӏаш, إنما تعلن هذا الشكر للناس جميعا боху. И Далла хьо шукр деш хилар нахана гучудоккху ахь боху цо. ТӀаккха فيخرج العجب من القلب боху. Эцу балхаций хьан даг чуьра ас цхьа хӀума дина-кх дуьйна, ас дина-кх хӀара къаьхьа де аьлла хетар долуш, хьуна даг чу хийла эккхатар луш йолу куралла юй, и куралла ерриге тотти дӀайохуьйту ахь боху тӀаккха. Далла хьо сужуде, хӀунда аьлча муьлхха дика болх нисбелчий, и хьайгара доций хууш, эцу АллахӀ Делера дуй, субхьанаху ва таӀала, хууш, хьо сужуде охьавахча, эцуьнца шайтӀан некъ ца буьту ахьа, хьайн даг чу куралла тасийта. ХӀунда аьлча хийла нах, бусулба нахах, сонталла шайгахь йолуш болу нахах бу иштта нах, шаьш цхьа хӀума динчу хенахь, и шайн ницкъаций, шайгара шаьш и дина моьттуш хуьлуш бу уьш. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и асхьабаш, церан гӀиллакхаш хьо хьажа волавелча, и ша мел долу хӀума АллахӀ Делера и фадл юй хууш, Делан комаьршонах, Делан къинхетамах и дуй хууш, Далла тӀе цара хьовзош хилла иза, А и Ӏилма доцуш, и кхетам боцуш волу стагана хӀун моьтту, шен хьол да воцуш волу, цуьнан ша цхьаъ дина моьттуш хуьлу. ТӀаккха цуьнан тӀаьххье даг чу куралла йогӀу, оцу кураллица кхидолу хӀумаш, дег цамгаршех цамгарш деба оцу даг чохь, тӀаккха и стаг дакъаза вала новкъа волу. Цундела и санна дерг ца хилийтархьама, мел жима долчу ниӀматанна и Делера дуй хууш, алхьамдулиллахӀ олуш хила веза, а иштта цхьа даим ца нисло-кх и сих-сиха долу хаза хабарш, я кхаанций доцуш долу хӀума. И цхьа дика болх тӀебеачий, я цхьа вон болх, хьо гӀорасиза витина, хьо кӀелвитина, цхьа сингаттам болуш, я цхьа вон болх хьуна тӀера дӀабаьлла аьлла хезчий, деш ду аьлла хьахийна ду и жайнахь дуьйна, и шукран сужуд дуй, хӀунда аьлча и боккха бала тӀера дӀабалар и Делан ниӀмат и долу дела. «ويتواضع الإنسان لله رب العالمين», боху. Оцу балхаций Ӏаламаш кхоьллина волчу Далла хьасталуш охьавоьду и Делан лай боху. Дала субхьанаху ва таӀала и шена массо а ниӀматан хастам бечарах дойла вай. 50-гӀа суннат ду вай рогӀехь хьадогӀуш дерг. سنة التسبيح والحمد كل يوم. Тасбихь дарий, алхьамдулиллахӀ олуш, Далла хастам беш, и дешнаш олуш, хӀора денна уьш леладар. И суннат леладар. Бусулба стагана ахь хӀора денна 100 хӀума ала аьлча, и 100 дазло боху. Дера денна лелада хала хуьлий, дазло боху боху цуьнан иза. ТӀаккха дукха хан йой шен аьлла хета цуьнан боху. ТӀаккха и ойланаш коьрта чу йогӀий, и Ӏибадат дарах тӀаккха вуха а волий, и Ӏадда а дуьтий, дуьсу цуьнан боху. Хьажа волавелча, и цуьнан хьайна тӀехь эхь зийчий, хьуна эхь цуьнан дукха хан йой, уьш йоций кара до хьуна. Хийла машен тӀехь, масалан, некъ беш стаг нисло. Машенахь верг хийла сохьтехь, шина сохьтехь некъ бар нисло-кх дийнахь, масала. ХӀинца гӀала воьдучу новкъа аша цхьамма тидам бича, хьо Гуьмсера гӀала воьдучу хенахь ах сахьт хан юха йолуш йигуй, плюс-минус. Оцу новкъа дӀавоьдучу хенахь паргӀат 100, 200, 300 зикр аьлла хьоьга. Ахь эхь хьайна тидам бича, дагара деш хьо ву, Дела, хӀокху новкъахь ас мел эр дара те аьлла, хьо тидам бан волавелча, ах сахьт бен хан яц иза, хьо къамел деш дӀавахча, хьо дӀакхочуш ца хаало хьуна, дукха сиха дӀайолу и хан, кӀезиг хан хета хьуна иза. Амма бакъду хьо хьой воьдуш хилча, хьой ца хилчий, хьайн кара доьгӀна, дагара дан, масалан, ахь цхьа хӀума а яц, я счётчик хилийла бен яц, я кхега хилийла бен яц. Хьо хьажа волавелча, эхь шортта аьлла кара до хьуна иза. ТӀаккха цуьнах хаьа хьуна. Эхь хийлаза мел дукха хан тӀехйолуьйту хьайна. Вай хӀора денна вай деш дерг ду иза. Цундела хӀора денна «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» алар суннат дуй, и хьалха доккхо. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Аллаху акбар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: «Ман къала субхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи». СубхьаналлахӀ, АллахӀ, Дела, цӀена ву-кх хьо, массо а кхачамбацарх, боху маьӀна ду цуьнан. «Ва бихьамдихӀи», хьуна хастам барций хьо цӀана ву аса, я АллахӀ, массо а кхачамбацарх. Я, везан Дела, массо а кхачамбацарх хьо цӀена хиларца хаста ас, хьуна хастам бо ас, алхьамдулиллахӀ, хьуна аларций боху маьӀна ду цуьнан. СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи. Ала атта ши дош ду и шиъ. «Фи йовмин миата марра». 100-за денахьа и аьлча боху цхьамма: «Хьуттат хатаяху», цуьнан къиноша охьаэгор ду боху. «Ва ин канат мисла забадил бахьри». ХӀорда тӀехь йолу чоп санна уьш дукха хилахь а. Цхьаволчунна ша хӀокху вайн гондахь долу мареш, я кхин телевизор чохь гуш болу моригича, хӀорда тӀехь баш чоп ву ца гоккхий дон. Делахь баш дукха ма ма яц, и дӀайоккхуш аьлла хета тарло. Тахана доступно ю интернет чохь, хийла и хӀорда тӀехь гуллуш йолу и чоп юй, и мел инзаре дукха и гуллел гуш даьхна суьрташ ду оцу чохь. Суна и дуьххьара гинчу хенахь, со инзаре цецваьлла, оццул хуьлу те хӀара аьлла дуй. И хьан бӀаьрго ма лоццу бохург санна, инзаре яккхий объёмаш, и чоп яц оцу хӀордан тӀехь гулъелла и чопанаш, оцу берда йисте а етташ оцу хино, инзаре дукха хуьлуш ю уьш. Хуьлуш меттехь, массо а меттехь яц уьш иштта. ТӀаккха оццул дукхалла ю цигахь юьйцуш ерг. Хьан къинош мел дукха далахь бохург маьӀна хуьлу цуьнан. И хӀорда тӀера чоп санна дукха къинош хьан далахь, ахь и дешнаш аьлча, и къинош хьуна тӀера Дала субхьанаху ва таӀала охьаэгор ду. ТӀаккха мел доккха ниӀмат ду иза. Кхечу хьадисехь: «من قال حين يصبح وحين يمسي». Ӏуьйренга, суьйренга ша волчо аьлларг: «سبحان الله وبحمده 100 مرة». И ши дош 100-за аьлларг: «لم يأت أحد يوم القيامة», къематдийнахь цхьа а вор ма вац, «بأفضل مما جاء به». Цо динчул а гӀоле дерг дохуш вор вац хьуна, «إلا أحد قال مثل ما قال». Цо аьлларг санниг аьлларг воцург, «أو زاد عليه», я цул сов аьлларг воцург аьлла. ХӀара санна деза зикр дара-кх вай хьалха, хӀинцачул хьалха дуьххьара дӀадолочу хенахь хьахийнарг дагадогӀий шуна? Дуьххьарлера суннат дара-кх вай хьахийнарг. «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير», аьлла хьадисехь деана ду. Ӏуьйранна ахь и зикр аьлча 100-за, иттаг ахь хьалавитанаш санна ял ю аьлла хьуна ду хьуна цигахь. 100 диканиг яздо хьуна, 100 къа тӀера дӀадоккху хьуна. ТӀаккха хӀара зикр важа хьо жима дегӀо ду, амма и Дела хастор маьӀна чу догӀуш ду шинне. ХӀара аьлча, я важа ахь аьлча, хьайн ала карах доцуш дерг ахь царах Ӏуьйранна-суьйранна олуш ахь лелийча, къиношах цӀанвала, Далла гергахь хьайна вуно сов ял яккха, тӀехула тӀе хьо марзвала гӀоьртичхьана, хӀора дийнахь 100-за алалур долуш ду уьш. Хала дац уьш маттана, моттам багахь даьӀахк йолуш бац дегӀана, кӀадлур бац. Хабар дукха дуьйцу вай хийлаза, кӀад ца луш. ТӀаккха дерг бахьана, и вай хьалха дегӀан пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша ларве аьлла, доӀан юкъа яллаш хилла йолу касал ярий, мало. И мало ю вай ерриге проблема а дегӀан. И мало вай йо дела, ала ца ло вайга иза, тӀаккха гӀопал хилар ду цу юкъе догӀуш. Делахь а, Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, Дала царах вай хилийтойла. Дала ша дукха хьехавар марздойла вайна. والحمد لله رب العالمين.